Mohlomong ke kgetlo la pele a le sika diatleng e sale ka nnete dintho di ntse di sa mo sebeletse. Re tlo rapela le yena moruti wa ka. re rapella ba kulang motseng ona. Amen. Re ke re rapelle nkgono yeo ka dinako tse ding a ipotsang hore modimo e ba bitso la ka o tla di bitsa neng. Nkgono ska ba potlaka ke re rapele le wena hle. Hallelujah. Ntate Motangwena re rapelle ntate eno le ha a itisitse empa monna wa modimo wa utlwa hore boima. Amen. Bontse botota ka hara mmele wa hae. Re rapela le wena momamedi hohle mo le hona te mo mametse lenaneo lena la makgulong. Re rapela le wena hona jwale momamedi o ka nna wa ema sekgeong. Maine. O ka nna wa ema sekgeong bakeng sa moratuwa wa hao. Ntate Motaung re pele ke rapela ke leboha ba rametšhini hore dintho tsa ka di otloile hantle. Re rapela le wena momamedi ema sekgeong ngwanaka. Ha o ka wa ema sekgeong bakeng sa batswadi ba hao lapa la heno ntate ka lebitso la Morena Jesu. Modimo wa ka e re ko hopotse jalo ka ha e ka modimo wa lebalang. Empa o le modimo ya tsebang aleho le pele aleho e ba teng. Ntate o itse lentsweng la hao ke mpa fela ke le pheta modimo wa ka. Lentsweng la hao bukeng ya Deuteronoma kgaolong ya bosupa modimo temaneng ya 15 lentswe la hao le itse Jehova alwetse ohle hole le wena. Ore di pesalement tsa lekgolo lena le metswe meraro temaneng ya boraro lentswe la hao le itse o fodisa malwetse kaofela. Hallelujah. Ntate ke bua ka re modimo wa lebala modimo wa ka ke a rapela o seng hona re a rapela le Ntate Motaung. Re hlaisa momamedi wa tshebeletso ena ya kulang ntate hona le ya fitileng dithipeng bekeng ena e fela. Modimo re a mo rapella hore pholo ya hao e tswileng maqhibeng Morena Jesu Kriste e fihle ho yena. Ntate ke a rapela ka lebitso le nang le matla lebitso la Morena Jesu hore o hlobolle motsu wa bolwetse. Re a bolaela bolwetse hore bo tlohe hodima momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Ntate re a rapela hore lefu le leng le bang le la nyenyelepa modimo wa ka le tlohe ka lebitso la Morena Jesu. Oh yeah. Amen. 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 Ntata o ka tlotla lepato la hae le bile letle ka tsela e makatsang. O re thusitse ho reka kgomo casket le dinthonyana tse ngatanyana. Mme ntata o tshwanela ke ntho tse ntle. Funeral plan e entse dintho di phethahale. Jwale ntata o sa ka iphumolela ka khotso. Selemong se fetileng re lefile 14.7 billion rand bakeng sa dikgomo tse nang le tokelo. Ka ho kgodiseha hore Old Mutual has got you covered. Kgetha cover e tsamaelana le ditlhoko tsa hao ho tloha ka 26 rand ka kgwedi ho ya ka dilemo tsa hao. SMS-a lesedi ho 43181 kapa o bua le moeletsi wa tsa ditjhelete. Old Mutual Life Assurance Company SA Limited ke mofani wa tshebeletso tsa ditjhelete le insurance ya bophelo wa semolao. Ho na le dipehelo. Ke modumo wa tshebediso e nngwe hape ya tjhelete. Ditefello tsa sekolo, dipalangwang. Ketsahalo ya tshohanyetso e sa lekanyetswang ditjhelete. Ho na le tsela e nngwe. Atlas Finance e fana ka boni e tla fihlang ho 8,000 rand. Ke a bona mono. Re na le kutlwisiso. O return. Ho thusa. Kena ho Solofelo. Ho hlalosetswa ha batsi. Mofulo. Le haufi le wena. Atlas Finance.
From our family to yours, Atlas Finance ke moabi wa tshebeletso tsa ditjhelete le dikadimo ya ngodisitsweng semolao. Hallelujah. Easy wa hlongwane. Metsotso. Tsamaleng. Jesus. Amen. Hakole bale le wena ya ngolang ditlhatlhobo tsa hae. Modimo ha be le wena. O sane o tla bo ngola. O kene ka matla. O ske wa tshoga. Ka jeno roba le kana ko phumule. Thotsa o ditsebe o tsamaya hantle. Wena. Ya ile nga ya interview. We metse karabo hona jwale. E tla khutla karabo. E re tsohle di lokile. Ha karabo e ka hanana le wena. O seke wa fellwa ke tshepo. O seke wa lahla tshepo. O tsebo roteng ya o ratang. Me o tla dula o rata ka dinako tsohle. Jesu rato la hao. Ke mulatu wa hao. O ke tlaufa. Yes. Oh Jesus. Brena. Oh Anyanya anihu umpathu Yes. Untayele Umrena Jesu. Ya how you like an email. Jesus. Yeah. Kids are high.
Yes. Yeah. Oh. Oh. ke ntsha hanyenyane o mpatsotle o tlo ntshwarele ke a o kopa ntate o songona tshwarela molekane wa hao o tsewa o etseditseng tsona ko mo tshwarele mme wa ka ko tshwarele molekane wa hao ha ka ba hantle wena le baneng ba hao ha ko mo tshwarele o mmontshe tsela ore tsela ya bophelo le lerato ke ena o mo tshwarele gore le wena o tsebe o fola ha o keke wa mo tshwarela morati wena wa hao o keke wa fola ntate ko ithute ho tshwarela hle lapa la hao ha le hantle ha le monate ha le mofutu lapa la hao hobana wa ithuta ho tshwarela wena mme wa ka lapa la hao ha le mofutu ha le nkge ha monate le nkga ho bola hobana wa ithuta ho tshwarela ithute ho tshwarela ithute ho ba le tlhare sena se fodisang tlhare se fodisang pelo tlhare se fodisang maikutlo tlhare se fodisang lehloyo ho tshwarela mo tshwarele molekane wa hao ha so fihlile ra o sa matla ha o sa batla le ho mmona mo tshwarele ha o mo lokolla o ra tsamaya o lokile empa o mo tshwarele sena ke setlhare se seholo se fodisang pelo se fodisang maikutlo se fodisang le matsoho sena ke setlhare se fodisang le menwana e ka batlang ho thunya setlhare sa o tshwarela mo tshwarele e fetise ntho a o entseng yona ha hona taba Jesus hakole bo wena sesi ke o bona o tenga le wena tsolofelo ke o bona o teng ka jeno kharanane o lena la makhulong a matala Kgatebe Melusi Nanki ke o bona khara makhulong a matala dumela le wena Pinki dumela le wena Emily wo ha ke nka mahlo ka ke a lahlela ha o ka tlunga ke bona o theola meokgo o re ntate Motaunga ke dula le mosadi ya sa tsebeng ho tshwarela ke dula le kharebe sa tsebeng ho tshwarela ke dula le bana ba sa tsebeng ho tshwarela ba sa ithutang ho tshwarela e mong a re ke dula le monna ha itsebe tshwarelo ha tsebe le o kopa tshwarelo ho wa nkga o bodila ka tlunga ka baka la motho ya sa tsebeng hore fela ntshwarele
Ho shabana kwa metsotso ke mashoma mabedi le metso e robonga ka mora hora ya borobonga. Moramaine o hlaela hantle ka tsela ena. Ke rata ho leboha bashemane ba ka ba tekniki ka mosebetsi o motle ba o entseng. Wena Teboho ke na le wena Thuto Makaye, le wena Mpho Franka ke na le wena Messiah Hoseng hona, wena Traffic Masangane, le wena Khora ke a bona o teng ka hara lenaneo la makgulong a matala, lenaneo le buang le pelo ya hao, lenaneo le buang le maikutlo a hao, lenaneo le buang le kene kelellong ya hao. Kgotso hle ngwaneso, dumela. Ke rata bo special ba lenaneo lena, ke rata ka mo lenaneo lena le ikgethileng ka teng hle bathong. O tshwarele lelapa la hao, o le tshwarele mefokolong ya lona, o tshwarele molekane wa hao mefokolong ya hae. O ya fokola motho enwa ke motho wa nama le madi. Ke a o kopa ntate wa ka, ha mme a sa o tshwaretse, o ske wa nna wa bapalla mane, o ske wa nna wa ya mane wa kgutlela mane hape wa rotla kopa tshwarelo. E tla mo tena ntho eno, ebile o tla nyonya le ho nyonya hore dula ntsa o tshwarela empa o etsa tsona phoso tseo. Mme wa ka ithute o tshwarela hle, o mo tshwarele molekane wa hao, o mo tshwarele. Re a fokola re le tsopa le fokolang. Ntate o tshwarele molekane wa hao, o mo tshwarele hore hosane a ska bina pina e kileng ya binwa le ntseng e binwa le kajeno ke mme Dolly Parton, hore jo hobane ke le mosadi nna phoso tsa ka di nkga le ho feta, hobane ke le mosadi nna phoso tsa ka di bodile, hobane ke le mosadi nna phoso tsa ka di nkga le ho feta nakedi. Hobane ke le mosadi o tla nthoha ka fela, o bo nthoha ke ka mme ya ntswetseng. Motshwarele. Metsotso e mashoma mabedi le metso e robedi ho leba horeng ya leshome, lenaneo ke la makgulong a matala, ke Sontaha bekeng kajeno. Motho e motle e re ko qoqele, yaba maobane ke nka leeto, he Katlego e re ko qoqele, wena Ausnanki e re ko jwetse ditaba, Amelia, wena Filimon, wena Tau Mpho, wena Pamase, wena Abram, wena Thandeka, wena Ana, wena Margarete, wena Tsolofelo, wo Ntswaki, wena momamedi e motle, momamedi ya ithatang. Oh Grace, e re ko jwetse ditaba. Yaba ke etela ha monna e mong wa lekgowa maobane ka papadi tsena tse kgolo. Ke tsamaya le makgowa mang. Ha ke fihla jareteng eo, leboteng mona pela monyako, leboteng mona pela monyako, ke a moneno a ngotse mantswe ka puo ya hae. Nna ke tla o fa ka Sesotho hore o na itseng. Re ha o kena haka, mafufunyane a o na le ngona o a siye ka ntle. Ha o kena haka, mafufunyane a o na le ngona, wena ya kena monyako wa ntlo yaka, wa siye ka ntle. Yaba re a tsheha le banna bana, ra kena. Ha ke kena ke re leboteng,
ka bjela hape ka kopana le mantswe ya mang le boteng ha o kena hore e banna ba bang ba phela banna ye momamedi ho na le banna ba phelang ka ntle ka mona wa tswa hore tšhelete ha e etse lerata ho na le banna ba na le tšhelete man tšhelete ha e etse lerata man tšhelete ha e rase ha e na lerata kore thipa ya hae ka tlong ka mo moshaneno ha re kena le boteng o ngotse o re ha ka mona ho phela thabo le thapelo o re ntlo yaka o re ha ka mona ho phela thabo ho phela le thapelo yo ka re banna he bothuso re a tsamaya mothenwa ntho tsena kaofela o di ngotse le boteng ha o kena ha hae monyako ke le boteng o kopana le mantswe a reng mafufunyane ya hao o a sie ka ntle ha o kena haka ha ke batle motho ya kenang ka mafufunyane ya hae haka ha so butse monyako o kene ka tlung o re ha ka mona ho phela thabo le thapelo ke le bangwaneso ha re o mmametse o le ka mona ka Windhoek Namibia wena ma ke a o bona hle ka mo ka Windhoek ho la Namibia re a leboa ye ngwaneswe ngwanamme finishara ya hae he ka ske ka tsamaisa mahlo ka tlung ka ra tšhelete a ena le rata banna ka re tšhelete ya thola e re tu itsa re feta ka lehlakoreng lena le letona e ne ile kitchen ena e laolwang ka di remote wa e bona o ka nagana hore ke remote tsa television a ke tsa kitchen wo kar o monate wa o ba le tšhelete monate wa o sebetsa ka thata monate wa o sebetsa ka maikemisetso monate wa o tseba hore lefatshe mona o tletse eng monate wa o tseba hore ka hara lelapa la hao tshwantse o etseng ka re ka chokarenwa hai ntwa itletseng lefatsheng wa itseba ke bonele ka mosadi wa ile bana ba hae fela ya mona tau Hey, ho to di Sunday se di tshwana le di Friday Telkom money ha se ka data ke tiba letsatsi re charge hore ke ka 20 rand lo feta beke le beke ho Telkom prepaid kapa o ingodisetsa kontraka efe kapa efe ya Telkom re grand hle mogotsi nahana fela so ithabisa ka di gigs waya le gape ya meputso e agang di inverter di private chef di holiday di voucher tsa mabenkele le tse dintse ngata bona hona le meqeqeko hadi ya meputso ya boleng ba 200 million rand e ka tshwaswang e tlo ba payday di sontaha mane ha Telkom ngwanesi iketsetse favor joina network ya boleng ba maemo ngwana mme ke na loe le nana o ke la magulo nana o ke la magulo makhulong a matala so sure
sawubona. Dumela Lerato, a kompetse hlompho se ke le Queen Naledi jwale. Ebo, ho tloane mo le Queen. Matsatsing ana ha ke hloka lone ke ya Royal Finance. Ba ntshwara ka hlompho jwalo ka Queen. Mme ke batla ba Queen letsatsi le letsatsi. Ka nnete, le nna ke batla ba Queen manyeo. Ke nana jwale ke tshwanela ho fetela lo monyane. Tsolofelo mofolo. Lebohang. Royal Finance e mo fane wa dikadimo tsa ditjhelete ya dumelletsweng. Selitse theko tse fetang theko tsa Boxer. Reka Golden Ray macaroni 500 grams tse robedi ka 76 rand. Shield antiperspirant roll on 50 ml tse pedi ka 40 rand fela. Selitse theko tse fetang theko tsa Boxer. Yey, mothemotle. Hai. He metseng e mengwe ya philwa. Malapeng a mang wa philwa. Yaba ke sheba le bota lena la hae le taba tsena tse wa di ngotseng. Ore lapeng lena ke a bothabo le thapelo. Di ngotswe le boteng. Ka ipotsa potso tse pedi tse tharo ha ba ntse ba hlophisa ka kitchen eno ya hae e laolwang ka dibitsa hole. Karibe rona jwalo ka batho dikelellong tsena tsa rona, maboteng a dikelello tsa rona, ebe re fanyehile eng? Maboteng a pelo tsa rona, ebe re fanyehile eng? Ha monna eno a buta a fanyehile ditaba tsa bohlokwa hakana. Ore ha o kena siya mafufunyana mona wa siye ka ntle. Ha o kena haka siya mafufunyana ditshele o di siye ka ntle. O ska kena haka ka ditshele, o ska kena haka ka ditaba, o ska kena haka ka dipuo tse sotheileng, o ska kena haka ka jealousy. Dintho tseo na le tsona, bokwadi bo na le mbona, mileko ye una le yona, matimona a una le ngwana, wa siye ka ntle ha o kena haka, hoba haka mona ho phela thabo fela, o rena thabo, o di ngotse maboteng a hae. Ka ipotsa kare rona ebe nna le boteng la ka kelellong ya ka yena, hobane kelello le yona ena le lebota, maikutlo ana le lebota, pelo le yona ena le lebota, hore be motho o ngotse eng leboteng la hao. Hona jwale o na le lebota le o kwalletseng thabo, hona le lebota mommamedi le o ngotseng ho lona le o kwalletse thabo. Ha una thabo moyeng wa hao, nyakallo ha iyo moyeng wa hao, khotso ha iyo moyeng wa hao, hobane hona le lebota mo teng o fanyeileng dintho tse swabisang, mo teng o fanyeileng ho bua ka batho, ho roha ka batho, ho hloya batho, ho ba le pelo ya pikoko, ho ba le pelo ya senkankan. Kore hey wena hey, ha una thabo hona jwale ka lapeng la hao, leboteng la maikutlo a hao hona le ntho e ngotseng e sa tluweng. Leboteng la pelo ya hao hona le ntho e ngotseng e o hloleang ho itlosa, mme ntho ena e ja thabo ya hao, ntho ena e kakata thabo ya o tlamehileng ho ba le yona. O fanyehile eng leboteng la pelo ya hao?
Dula le rona morena. Hey. Ai. Batho ba ibinne pine na empa Mike Bakamela. Ona ibina a dutse le mangeloi. Dula le rona morena. Momamedi e re ke tle ke etse tjena hore ntho tsa ka di tsamaye hantle kwano. Hona le moo ke tlamehang hore ke tle ke fete teng ka ho ya ka nako tsa ka, mme ke tlamehile hore ke fete hona jwale. Ketika seo o se tlisetswang ke Spar tafoleng ya hao. Batla top of the table Spar se haufi le wena bakeng sa disolo tse kgethetsweng tikolo ya heno fela. Tlatsa basket o sa fete budget ya hao ka disolo tse kang 2 liter Spar sunflower oil ka 67.99 le 1 liter Spar vanilla custard reka tse pedi ka 44 rand. Activate karete ya hao ya Spar Rewards o bolokele ho feta ho fihlela 7 November ha stoko se sa le teng. Ho na le dipehelo. Spar re tlisa pososelo. Tshwarelo bareki re na le dipidisi tse phekolang kaofela mafu a masapo mokokotlo o bohloko ho ruruha ha mesifa e bohloko. Dipidisi tsena di thusa ho qeta bohloko hape ha di o fe mathata ha o di nka ha o na le matshwao ana. wena moshanyana ho neng ke re o tla njwetsa lebitso la dipidisi tseo maoto a ka le mangwela a utlwa bohloko a ntse ke emetse wena o qete. Lebitso la tsona ke Threshold o tla di fumana chemisteng e haufi le wena. O fumaneha le moriana o raba. Threshold ke karabo ya masapo le mesifa e bohloko. Ebenezer Community Outreach Ministries e tlisetsa Outreach Gospel Festival. Machabeng, Virginia, Velkom, Real Mema, Tlong le toro le salero. Letsatsi ke la 4 November 2023. Hallelujah. Solo. Solo fair. Biki mapapa. Moli. Le ba bamba. Memakeno 350, 400 monyako, VIP 750, ditikiti di fumanea, computiki. Iba mo, kapare tau kote. Ke nnete le Sedi FM ke molelo ha ona tshebeletso e tshwanang lena ka jeno ke sonta pekeng le nanao ke la makhulong a matala ke thuso motao ngotsama le moruti le fumaine ngwana mme o ngotse eng le boteng la pelo ya hao o ngotseng le boteng la kelello ya hao
Ore monneno ha o kena haka. O siya mafufunyane ya hao ka ntle. Batlo o kene ka mafufunyane ya mona, ankang mona ka mona. Ke batlo o kene ka mafufunyane a bodileng ke mona. A bodileng le ke ditlhapa. A bodileng go hloleha le hore fela o re ho e mong o sebeditse monna. Ha ke batlo o kene ka haka ka mona ka mafufunyane ya hao a hlolehan le hore a re empa ho tlile jwang hore o atlehe. O yentse eng hle ngwaneso? O yentse eng ausi hore o kgone ho atleha bophelong? O etsa eng hle aubuti hore o kgone ho atleha bophelong? O yentse eng hore bophelo ba hao bo be botle hakana? O yentse eng hore o kgone ho fihlella phunyeletso ya hao? Le hona mono ha re ntse re bua le yona ka kapa ena monna ka apere skipa sa hae sa mabokoboko empa khaki yona e sa sala a ntse a tshwere khaki ya hae a thabile a bua monate ebile o tseba le Sesotho. Yaba ke a mmotsa wena tsholofelo hela polo monna, yaba ke a mmotsa wena Priscilla ka botsa monneno wa lekgowa yena butaina kare o yentse jwang hore monna kore Katlego e dule mahetleng a hao hakana o benye hakana ai ntlo ya hae bana television tsa hae a sebo abdi putswa ha ke bone hantle. Television tsa hae a sebo putswa nna ha ke bone hantle. A sebo mapenya mahlo ke television. Motsa kere o monna kore Katlego e kana o re honna ha ke dule mobung o shweleng o re plasing ha mobu o shwele ha ke dule plasing ya mobu o shweleng ke a tswa plasing eo ke a tsamaya o re ha ke dule plasing ya mobu o shweleng nna ha ke dule plasing ya mobu o shweleng nna ha qetile a keketeha ka tshokile monkare he re a dula mobung o shweleng kare jo he motho wa dula mobung o shweleng mo ntho ikekenya o ntshetsa pele o ingotse le boteng la hao mona ha o khone ho tswela pele ha o khone ho hatela pele ha o khone le ho bona bokamoso ho putswa jalo ka television ntse itutumela ipanya
no ntata se television putswanyana ke bone hantle panya o kile wa bona go di le dibitsang di GIF tsena tsa lona tsa maranrang ho na le ngwana mono ba beya ngwane mo ngapanya e ka o batla ho lla ha motho a batla o bontsha hore walla o ta bona ngwana panya a se television ya ngwane eno a panya mbona ho di social media. Woo! O kilo mone no amarama o tla bona o teng o na le marama makwenyanyana tjena o tla bona panya se mfuta o no go jwetsa ntho e go yey o na le banna ba phelang ha ba bapale ba phela gobane ka gare go mabote a bona go na le thabo ka gare go mabote a bona thapelo iteng thabo iteng thapelo iteng nyakallo iteng ka hara mabota o ba phelang gona o keke wa di bona ntho tse ntle le khale ha mabota wa o phelang ka hara wona sina thabo ha mabota o phelang ka hare wona a hlolela o etsa thapelo ha ona ntho tla e bona o tla bona tsona ntho tsena tse panya o tla bona dintho tseno tse panya go jwetsa ntho e kgolo o re ha o kena ha sa ke le boteng o sie mafufunyana ha o ka ntle ke ba kae ba tswileng o sentse ba isa ditaba tseo sentsa bona go batho ke ba kae ba tsamaileng ka jeno ke ba kae ba ngotseng dintho ba ngola ha bohloko ke ba kae ya isitseng di ditaba tse sa motshwanelang ke ba kae yo motho le boteng la hae ho ngoleile dintho motho o kwatetse motho e mong ha jola lenyebo o mo kwatetse a matle ho bana jola hela motho eno o jola le motho eno bana morata mo utlwisisa ha batle wena ha ba hano khona ke wena ka mabota a jwalo a ngotsweng jwalo hano khona o ya mane mo thabo ilinteng o ya mane mo nyakallo ilinteng hano khona ku wena motho a qetella sa itse gore ha ke tsebe bonye o ba nyetswe jwang ha ke tsebe tshele banna ha ke tsebe rena o la nyala jwang gore ha ke tsebe rena nyeo ba mo fere ha jwang rona re sa tla re a itsheka re a itsheka motho o feta o a itsheka ba boni ha ba o bone le ona motšhaiko ono ke motšhaiko ha ba o bone ha se motšhaiko ono wena o etsang sheba le bota la hao le ngotsweng ha o tswele pele tjena o na le ntho e ngotsweng e seng yona le boteng ho na le ntho e seng yona ho na le mafufunyane le boteng la hao ho na le mafufunyane le boteng la hao ha o khone o ya pele ba ne mafufunyana yana o tshwera wa ngotseng le boteng la hao moramaine ngwaneso na le batho ba sa tsebeng bohlokwa ba le bota ona le batho ba sa tsebeng bohlokwa ba le bota ba ke ba botse banna ba ileng ba teng bibileng ha re bua ka le bota ba tsebe bohlokwa ba le bota wa tsore motho na kongwe le bota ha o le dia o tlamea hore o ahe marogo ha o dia le bota tshwantse o ahe borogo ha le bota liwa tshwantse o ahe borogo hona le batho ba sa tsebeng taba eo moramaine wa itseba khotso mofukeng ha re ye ngwaneso ka tehle hey ai maine ndate mota ho etsala jwang ka mona na ha a ke tsebo rena ebe o hatile konopo e fele ke ne ke le ho buta a ke ro ba tseba bo buta le bojani ke a ba tseba hantle ndate mota o bane bile o tseba le puo ya bona Dr. Maine jwale taba e leng kholo telo ya hao ha Maine ke le boa modimo bakeng lena hore le bakala hore o ete o kene tlung ya hae moruti wa ka ibile thumo ya lehodimo haleluya hore o ilo bona o khutle o re behele jalo ka sebuhudi haleluya ndate motaung se hlose re ha o ngotseng haleluya le boteng la kelello ha le pelo ya hao mofokeng ndate motaung di pateile
Oh, chief. Tsena ha di pepeneneng di ka hare. Hallelujah. Oba hoja ine ngolwa phatleng. Hallelujah. Re kabe re bona. Aish. Jwale potso e re ka hare ka kwana. Mo ho sena motho ya bona. O ngotsi. Re a utlwa wa bua re bona mehato ya. Empa tabere batlang ho tseba ke hore le boteng o ngotsi. Hallelujah. Morena Dairus na tlare na ho ngotswe mene teke. Au suga. Empa jale wena boteng la hao. Wo maine. Wena o ngotsi. Atsama mofukeng banna. Ntate Motaung re lematswa ke dintho tseo re di ngotsi. Tsama mofukeng man. Re lematswa ke dintho tseo re di maneileng maboteng a bophelo ba rona. Mofukeng. Ha o tla bona bophelo bo tsama bo sisinyeha ka tsela ena bo tsama bo rererekele. Hayi. Bothata ke ntho re ngotseng ka. Hallelujah. Jwale ntate Motaung ena le mokgwa wa hore e nyolo. Le ha wena o keke wa re bolella. Empa yona ena le mokgwa hore e nyolo. Ntate Motaung a re ke re nke ka dibaka. Bua maine hle monna. Ore ha o fihla taba ya pele monyako. Hallelujah. Ho ngotswe mantswe yana. Mafomfonyane ya hao. Wa siye ka ntle ha o kena haka. Mofukeng. Ntate Motaung taba yeo ke kopa re shebe ha ba e ngotswe. Hai ame fela batho ba etileng. Hallelujah. Ya mali ena molekano wa hae le bana ba hae. Bua maine. Ha o kena tlung ena e thuse ka ntho e le nngwe siya mafomfonyane ya hao ka ntle. Siya ditshila tsa hao ka maina o reng jwale man. Siya ho itshena ha hao ka o reng jwale. Siya boikakaso ba hao ka ntle. Hai man. Siya mona ka ntle. Bua. Siya bokako ba tsiye mokopu ka ntle. Bua. Ha o kena mona o kene o hlwekile o phodile kelellong ya hao. Ntate Motaung ke a tseba ba tlile o nkatametsa se hlile ke le haufi haholo. Nyena ha o batlahale boikakaso. Hallelujah. Mona ha o batlahale wa tseba mona o jwang Ntate Motaung. Bua maine hle monna. Mona le ha o ka leka o pata o na le matshwao kapa disaene. Yeah. O tsebe ke mona wa pele mona o na le ho nyolohela mahalapeng le lelemeng la hao. Bua. Re tla utlwa ha o bua hore ka nnete mona o mo patisitse o mo peteditse. Hallelujah. Ntate Motaung ke disaene tsa bona motho ka la buang. O tseba nna le matile le ka be le sa dula bona ka be ke di seka nka. Maine. Hamang. A tseba ka ba sa mohlomong a sebedisa mmala ona wa pente. Hamang. Ha re kena mona ka ba beile di sofanya. Maine. Hamang. E tshware mo maine re tlo ya mabenkeleng. Hamang. E ka ba e beile tjena wa tseba hore nna motho yona e ka be ke motshwara tjena o yena o hlolwa ke Thakantona mamela e sa le ke inshora koloi ya ka my way ha ke sa ipeya kotsing bosiu ha ke intsha le metswalle go bane ka we drive go ba le motho ya tlang gannela koloi ya ka go ya hae ke buka go gannelwa ka we drive go my way app mme ka potlako ke fuwa motho ya tlang gannela jwale he bo ke boleng ba tšhelete tšhentšha o fumane boleng tšhentšhela go my way hona jwale o tlo gannele makgetlo a 6 mahala ka we drive ya my wheels comprehensive cover bakeng sa code kana ho myway.co.za ka jane my way ke mofani wa semolao wa insurance e seng ya bophelo le tshebeletso tsa ditšhelete ditefelo ke tse tlwaelehileng mme ho na le dipehelo
Cherry Jazz Festival 2023 iwuhlisetsa Sipho, Yes. Steve Mabuza, Bustinova, Master KG, Kaya, Temijo, Mamiki, Prince KB, DJ Finzo le ba bang ba bangata. Sebaka ke Fixback Showground ka Moqebelo wa la 25 November. Ticket 350 fela, computer ticket di-gate di tla bulwa ho tloha ka hora leshome hoseng. Re kopana Fixback Showground re lo ja monate. Are you ready? Oh my God. Bommampudi ba kontinente ebile le sehlopha se boemong ba boleshome tsheletseng lefatsheng Banyana Banyana ba keteka lemo tse 30 mokgodi Monday ka di-13 Phalane 2023 Orlando Stadium Thapama. Banyana Banyana ba leetong ho leba mme ba tla thulana le Democratic Republic of Congo papading tsa ho kenyeletsa ho leba di-Olympic tsa 2024 e ba le rona ho keteka lemo tse 30 tsa makgabane a Banyana Banyana. Ditekete ke mahala mme o tla di fumana Orlando Stadium. Go fumana lesedi le batsi kena ho www.safa.net le ho banyana_banyana ho X. Hey! Moramaine. Hai. Pokatsama palam. Ke matshwao kapa di-sign tsa mona. Palama Mofokeng. Jwale ke dumela hoja motho wa jwalo a ka kena tlung ya buta. Ka kena. Buta o na tlo bua mantswe yana re hona Yey! Ai amunisi yoseni hele lephatsa UK mo. Waka mofumadi wa hae ka tsela ya hae. Wat se Helen Afrikaans, baring Afrikaans. Down bare elke man soon sy vrou op sy eie manier. Monna e mong le e mong o meta mosadi wa hae ka tsela yeo yena a ratang ho mo meta ka teng. Jwale mo ke ha buta ha se ha mang. Ha maine. Ke to bolela buta na etseng. A mo mete jwang. Obane o meta moratua wa hae ka tsela ya hae. Tsama maine makakata. Tatemota wa tseba ka jeno ha re thuse malapa fela. Kakata. Empa re thusa bophelo ka kakaretso o sa kgathaletse mmala kapa ofisi kapa boemo ba bophelo bo motho. Oh yeah. Ha re ka re ithuta hore taba ena ya ntlo e ka nna ya ba ntate Motaung ke ya leka hore ke atamele. Atame. Sidika dikwe sa hao. Hallelujah. Kapa ntwe ba ibitsang personal space. Ai maine. Ore motho ha tla ho wena a siye mafomfonyane ha. A siye. Motho ha o atamela ha a siye ntate Motaung ditsela tsa hae tse fosahetseng. Hallelujah. Ke ratile ena taba ke tshwanetse nna le buta re ke re dule fatshe re ye ka morao ka kwana re ke re etse personal. Bua. Jwale ntate Motaung a tla tsebe o mphuthulela tsona. Hallelujah. Tebe bohlokwa ke ena. Bua ntate. Buta hore ha o kena ka monyako siya dintho tsena manyalo a ka loka. Hallelujah. Obane hona le a tlileng ho ye mong ka mafomfonyana. Maine o re man. Hona le a tlileng ho ye mong ka mafofonyana. Ka mafomfonyana ya hae. Antse a patile. Empa o keke wa pata ka ho sa feli. Yeah. Dintho tsena di na le mokgwa wa ho hla. Ntate Motaung re ka thusahala le metswalle ya rona. Ha e ka ya kena bophelong ba rona. E lahlile e hlutlurile mafomfonyana. Hallelujah. Ho sena ho itsela, ho sena boikakaso. Ho bua ka mehopolo ya tswelopele. Seng ho bua ka batho. Ha maine. Re rwa dikgwebo e seng ho wa ha batho. Hallelujah. Re ka thusahala hore tshitiseho ena e pelo le kelello di tlohe. Ntate Motaung hore ha o kena a ke tsebe ke mathusala ngwana jwang. Bua maine. E se qadile boyfriend. Oh batho. O sa qadile. O mmona na o etsang. Ke mafomfonyana ya qadile. Ha ke tilo tlatla le di rosa fihla di behe ho wena. A thuntsana le mafofonyana.
a tintho we batlang ha se rosa Ha. o batla kelello ya hae phetaetseng. Hallelujah. Nako se ding ha se tjhelete ntate Motaung. Bua ntate. Ha ke bue ka ho feletseng hore ha se tjhelete e lokisang dintho, ba dintho di lokiswa ke moya o nepahetseng. Bua Semaine. Ntate Motaung hore monna enwa o thotse. O thotse. Ha na dintho tse ngata. Ha na lerata. Ha o sa mo tsebe o keke wa tsebana o na le moruti Maina ye mang. Bua. Bothata ke hore re batla o hlahe dintho. Yes. O ska ba ha hlaha rona. Hallelujah. Ntate Motaung ha re ska ra beha dintho ka pele ha o ke ho hlahe moya o ikokobeditseng. Momamedi re tlo tla ya re tlo botsa molomo wa Jehova. Ha re mmotse ngwaneso. Ntate Motaung o re ha o bula monyako. O kena ka monyako wo ho kenwang ka ona. Ha ke kena fela e ya moruti. Mahlo a hao ya ba sa sheba le boteng. Sheba le bota. Ha sheba le boteng le bota la bua le wena. La re mona ke ha bothabo le thapelo. Mona re phela ka thabo, ka nyakallo le ka thapelo. Ntate Motaung le bota ke ha le ntsha lentswe le phefa. Eke. Tswe le phefa la kena pelong ya hae ya hao ha lentswe le re ha ka mona. Ha ka mona ho phela thabo. Le thapelo ho na le dintho tseo ana sa batlo re bolella tsona re e re ke sebedisetse na tse pedi. Hallelujah. Ke kopa Ntate Motaung ke bue dintho tso saka ngwa di bona le boteng. Maina o reng di le teng le boteng. O reng jwale? Ntate Motaung ha nke ke di phatlalatse di teng le boteng. Ha di a ngolwa. Mona re phela ka thabo. O bolela ha hona khalefo ka tlung ena. Profeta monna. Ha hona tshele ka tlung ena. Ha hona boikakaso ka tlung ena. Ha hona boikgomoso ka. Ha hona dikodiso ka tlung ena. Ha hona ho ngala ka tlung ena. Ha hona ya reng ke batla space ka tlung ena. Ha hona ya phahamang ka tlung. Ha hona ya emelang ka thoko ka tlung. Ha hona ya computer le family ka palelapa ka tlung ena. Ntate Motaung re le ke taba ya hore re kene paisano malapeng a rona. Monna computer le mosadi wa hae aba mo bolelle a mo bontshe sephepheshana sa moputso. A bolelle molekano re ya itholang o fumana matokomane. Ntate Motaung re kene paisano ka patlung ena ya buta ha o kena o ananelwa ka thabo mona ho phela thabo. Profeta Maine. Mona phela thabo. Ha una khalefo. Ho na le malapa manga o tshabang wa ete. Hobane o tseba khalefo ya ka tlung eo. O na le bana ba tshabang mabona ka pantata bona. Ntate Motaung seo ba ne ba mo tshaba ba mo hlompha. Ba mo tshaba ka baka la khalefo ya thukang ho yena. Ho na le basadi banna ba o khalefo ya bona e leng sebabo. Ba tshwatla ba etsa dintho tsohle bana ba dula ba hwamme. Khunyang mabona. Ntata bo. Maine. Ke mamma mamedi e ke buang le. Bua hle monna. Ya re moruti Maine. Ke hwamme. Ka tlung Yesu. Ke hwamme. Ka hara lenyalo le. Ke tsitsifa. Ha ke na phuthulo. Oba o rena tsabo. Ke mamma mamedi. Yo seng hona na science ya hore a kampa arohana le bophelo. Re kopa o ko eme hanya re rometse ho wena. Ntate Motaung ke ya leka nana la mapulo empa motjha o keneng ka o keno potlakile haholo. Shame. Ke ne ka re ne nka ka kopa hore na kwetla. Hallelujah. Una le momamedi ya nna ngwana jwale. O re lenano la makhulong le ya mpona a ko kene official page ya rona Facebook ya rona.
ako kena o ko re bolelle hore ke mo etsa motsitsipane. Oh yes. Ntate Motau utlwa mme mo romela molaetsa hore yes. Le ha ntate a kena ka dikobo. Ai! Wow! Man! Man! We say, whoa, Batung! Ore, ntate Motau e re ke mpekele ke ho e beha ka tsela e hlwekileng. Ai! Ore dipompo tse ding ha di bulelwe. Ha di bulelwe obane ntate Motau mo di bulela. Oh, Batung! Ai! Yes, sir. Muruti waka. Yeah. Hey. Hona le momamedi a ngotseng a re tata ndicela ukuthi niyeke ngoku ndiphume nami ndihambe nani a re le kampa la tloela hona jwale ka tswa le nna ka tsamaya le lona. Are you? Arai. Hey maine, hubima. Ntate Motau ke re hona le malapa senang yona thabo ena. Hona le batho ba ngola ntho tse makatsang. E mong o ngotse ntho e makatsang le boteng la kelello ya hae. O ngotse ntho le yena a tsebe rona e ngollang. E mong a kgone ho tswela pele wena moruti maine. A kgone ho tswela pele bophelong ba hae. Hona le ntho e sale a ngola le boteng la pelo le kelello ya hae. Bona ngwanaka. Moshimane o nngwe morata o sa tswetse pele. Kgawana le yena. O sa tsamaya tloela kgawana le yena o ile motheo. Ha sana taba le wena ha sa o hloka bophelong ba hae. A o butie. Ntho e ngotseng mo le boteng leo. A o sienwa ha sa o hloka. Ha sa o rata. Ha sa le da mo wena o no le teng. Ha sa le yo mono. Wena o setse ka seo se ngotseng pelong ya hao. O setse ka seo se ngotseng le boteng la hao. La kelello le maikutlo ao. E tla o sotla ntho sa itsebeng. E tla o sotla ntho sa itsebeng. E tla o sotla ntho ya batho. Hei saljo o sotle. Hei saljo o sotle ntho ya o sa itsebeng. E tla o sotla ntho tsamang o ikena fela. O sa tsebe hore o ikenela eng. Hei saljo o sotle. Hobane o ingotse le boteng la kelello ya hao. O ingotse le boteng la pelo ya hao. E tla o sotla. Maine o tseba mo a fasitseng tja ya hae teng. Thuso Motaunga. O tseba mo a fasitseng tja ya hae teng. Sello o tseba mo a fasitseng tja ya hae teng. Wena o batla o fasolla ntja ya monne mong. Pasopa. Ye pasopa. Wena pasopa. Ke bona moya ha o tsokotsa. Pasopa. Ntja monemo. Ha o ka wa le ka ho etlamolla. Hey! Ke bona tsela yo moya o tsokotsang ka teng. Hallelujah. Ke shebile phapusi ya khaso hore ka nna ya tuka ne ke nahana ke mpekeletse tse ditima mollo. Ke shebile ntate Motau ke kopa hore re ke mpere dula nakonyana ke bona ba tlilo o tswa ka monyako. Re a go wa junior team. O dutse le rona. La go wa Adam ke o bona. Hey! O dutse le rona ntate Motau. Maine. Jole ba teng batho ba nahanang. Hey maine. Hore ba kamata lebelo. Hey! Remo.
e ba phoso e kgolo ntate motho ga re soka re botsa molomo wa Jehova e tshwile nako ya rona mo e leng hona teng empa re tshwanetse re ketele momamedi thuto ke ena re o ngotseng wena Joseph re a bona yes maine woof ai Joseph a re motaung jwale le etsa jwang le moruti maine re a leboa wena Kubo re a leboa Georgia re a leboa Lemon wena Makatla o Tshulo ke a bona Gladness le wena Delta T o ngotsi ngwane swe wa tsa o tsa itshotla ka ntho ye o sa tlamang o re itshotle ka yona momamedi ha re botsa molomo wa Jehova ha re mmotse ntate wa empa ntate ankaraba buta ha wa raba o hula theory e re bitsang the dead horse theory o re njwa le maine o hula the dead horse theory ba nore ha ke dule plasing ya mobu o shele maine jole the dead horse theory yona ere how elalla hore o palame pereshile hallelujah moralo wa sebele ke hore o itheuwe ha isa o sebele bua maine man ntate motaung hopola re buile ka thabo buta o itsa se thabo fela hape le thapelo kakata tlunyena dia phela o re rona re tshepile modimo o re modimo ke motheo wa bophelo ba rona o bua ka Psalm 127 verse 1 o re kare ha ise Jehova ya hantle bai ha ba sebebetsa le fena ntate motaung mathela bukenya di profobia khaolo ke le the prophobia 10 50 ere ke batle ka pele ntate maine ere ke di batle 537 ke a go yona mo mama 537 ke go yona moruti ho ya masene tsela ya bophelo inyolosetsa hodimo ani bibele ho ya masene ha inyolosetsa hodimo ho bolela ya masene tsela ha e fatshe ya masene o dula a ya hodimo bophelo ba hao bonka mehato ye phahame hallelujah batho ba nahana hore hona le ntho e phoso e se molaong e o etsa ai man athe ya batsebe o karolong ya ba masene karolong ya ba masene metsela ya hao ntate motaung ha inyoloha ke tsona mo di phunyeletso ke hona mo di phahamiso di leng teng hallelujah mantswe ya maele ya bohlale ya re nna le momamedi re ngotse impelong tsa rona bohlale buta yes yeah man are ha ke batlo kgethelwa ke mang kapa mang hallelujah ntate motaung buta ha kgetha o hopola mantswe a moshe a ile nga bua phutheong ya Israel kakata re a etela ntate motaung re bukeng ya diprofo re bukeng ya Deuteronomy re ke renke khaolo e lengwe ya 30 me re nka temana e lengwe temana ya 19 ha o ka ile khepela 187 ke lakatse ha o ka wa e bala ka lentswe la ha o le modimo a o hlonolofaditseng ka lona ke ho yona ntate moruti 187 ere ke shebetete kajeno ke bitsa le hodimo le lefatshe hore be dipaki ho lona ke beile pela ha bophelo le lefu
Lehlono le thohako. Ikgethele bophelo o tlo phile. Wena le ditloholo tsa hao. Kgetho. Jwale ho bewe bophelo. Ha, mai. Ha bewa lehlohonolo le thohako. Hallelujah. Bibele ha iqeta sere ikgethele bophelo. Go tseba o phela hona le momamedi ere tshwanetse mo bolele mohlomong ke nako ya hore o tlohe mobung o shweleng. Yey! Ake hane ke nako o le mobung o tlwaetse tikoloho ye o tlwaetse mpa ka jeno lena kgetho ha ibe ya hao ke a tloha mobung o shweleng. Ah, maine. Ba kampa ba o tsheha ba o toloka ka tsela ba batlang ho toloka ka yona. Empa ke a tloha mobung o shweleng. Ntate Motau ha ke tsebe ka leihlo moya ke a bona Soweto ke a bona Port Elizabeth Rebecca ke a bona Classic KZN Modern bo Newcastle ke a bona hodimo Mahikeng ke a bona ka tsena go Douglas hona le momamedi ya tla ka ntho ya hae hore ke a tloha mobung wa shweleng khalo ntso tsosa o twe o tla shwa ha o ka tloha o keke wa shwa empa o tla phela o bolele mesebetsi ya Jehova. Ntate Motau mona le momamedi ya thusana nana o lena le ya tuka a ke tsebo rena mookamedi wa mananeo le mookamedi wa station ba hokao o bane ka jeno lena Ntate Motau re tshwere mangolo matsohong a ka le letsoho la hao e le matsoho a o evicta ho tlosa momamedi ka kgale re a o evicta mo dikamanong tse sa pheleng tse nang le tjhefu swamo bumo oshile swamo bumo oshile it's bakadi tota le haukawa sone jwalo usimanito okehane ore lekene ka community mo ushile bakadi tota Ntate ka lebitso la Morena Jesu re hlolehile. Modimo wa ka re hlolehile. Ah, maine man. Modimo wa ka re hlolehile. Hai man. A ko re thuse hore maboteng a dikelello le maboteng a dipelo. Oh, Modimo wa ka ha re be wena o be motheo. Ke leboha Modimo ka o hlonolofatsa. Ntate Motau ore ebe nakong tsa dilemong tsa bo 80s ibe o ile wa mo fa pono ya lenaneo lena re a leboha mohlonolofatsa re phamisa boholo ba hao ntate ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Ntate Motau ke a tseba tshwanetse re tlohe momamedi ya llang hona jwale official paging ya rona ke sitwa ho ithiba ke bona dikgapa tsa hae. Ah, morutu. Sure. Yeah. Ai momamedi re mpe ke thole khotso ha ibe le wena ke a leboa moruti maine Mofokeng e motle khotso bana beso ke a leboha. Amen. Modimo letse hantle. Khotso